nii , aga kui nüüd küsimusi enam ei ole , siis läheks päevakorraga edasi järgmine teema , Eva-Liina autotalliku statuut ära lükata . tegelikult , kui te ei pahanda , siis me võtaks need kaks järgmist kokku , et tegemist on ainult niisuguste juriidiliste ümberkorraldusega vastavalt Riigi Teatajate nõuetega , nii et kaks järgmist teemat , autotalliku statuut , direktori statuut , sest põhimõtteliselt asjad ei ole muutunud . aitäh ja . Ja teil on kaks linnavolikogu määrust , Elva linna autokannetustatud ja Elva linna teenete märgistatud . tegelikult on niimoodi , et ega siin sisulisi muudatusi ei ole ja linnavolikogule kinnitamiseks on esitatud siis linna eelnõud , mis on viidud ja korrastatud järgides normitehnilisi nõudeid ja mis on kehtestatud seoses muutusega avaldada kõik õigusaktid Riigi Teatajas , et nad on tehtud Riigi Teatajale nii-öelda normitehnilise nõudmise vastavaks . nii , kas on küsimusi ? ei ole , panen siis Elva linna autotehnika statuudi , Elva linna teenetemärgi statuudi eelnõuna hääletusele , kes on nende eelnõude poolt , palun väga märkata . 16 poolt , see on otsus vastu võetud .